татлысы. Неге тюгюл эрлерден таймайгъан аналаны бу дюньяда татлысы? Гьакъ юрекден сизге йырлар йырлайман, аналаны байрамы булан къутлайман. Бу дюньяда бир де къайгъы гёрмегиз, бу яшавда сизге савлукъ ёрайман. Гьакъ юрекден сизге йырым йырлайман, аналаны байрамы булан къутлайман. Бу дюньяда бир де къайгъы гёрмегиз, бу яшавда сизге савлукъ ёрайман. Гюлден арив не бар деп бу дюньяда, уьюгюзге гюллер болсун толтуруп. Яз баш гелген гюнде чыкъгъан иржайып, къушлар чалмай тереклерде олтуруп. Гьакъ юрекден сизге йырлар йырлайман, аналаны байрамы булан къутлайман. Бу дюньяда бир де къайгъы гёрмегиз, бу яшавда сизге савлукъ ёрайман. Гьакъ юрекден сизге йырым йырлайман, аналаны байрамы булан къутлайман. Бу дюньяда бир де къайгъы гёрмегиз, бу яшавда сизге савлукъ ёрайман. Гьакъ юрекден сизге йырлар йырлайман, аналаны байрамы булан къутлайман. Бу дюньяда бир де къайгъы гёрмегиз, бу яшавда сизге савлукъ ёрайман. Гьакъ юрекден сизге йырым йырлайман, аналаны байрамы булан къутлайман. Бу дюньяда бир де къайгъы гёрмегиз, бу яшавда сизге савлукъ ёрайман. Любимица кумыкского народа, любимица нашего народа Республики Дагестан. Сегодня для всех наших гостей, для своих поклонников Саният Надырбекова. Хош гелдигиз барыгъыз да, аявлу къонакълар, аявлу къардашлар, аявлу къурдашлар, геч яхшы болсун. Я Аллагь, шулай яхшылыкъ гюнлер гьар заманда да бизге, барыбызгъа да кёп болсун. Сизин булан оьктеммен мен. Гьар заманда да айтаман, мени халкъым булан мен байман деп. Сегодня двойным языком будем говорить, так как у нас поклонники и кумыки, и многих национальностей, которые сегодня любят нашу Саният Надырбекову. И я думаю, что накануне такого красивого праздника, 8 марта, собрались все очаровательные дамы Республики Дагестан, чтобы послушать самые красивые композиции нашей Саният Надырбековой и тех гостей, которые сегодня будут на музыкальном подиуме поддерживать этот красивый концерт. Мы от всей души, от музыкального коллектива хотим поздравить всех наших женщин, пожелать вам и вправду весенней красивой жизни, побольше любви. Дай Аллах, чтобы каждый мужчина, который имеет рядом с собой женщину, мог беречь и сделать её королевой. Правильно, девочки? Ваши громкие аплодисменты. Ну что, пока вторую песню мы не подарили для наших гостей, Саният Надырбекова, сегодня, я думаю, что без такой композиции, которая находится рядом с тобой, мы не обошлись бы. Самый лучший гармонист Марат Эрпелинский. Громкие аплодисменты. Вы, наверное, заметили, что сегодня будет такая ручная работа на барабане, игра. Это наш Заур. Громкие аплодисменты. Клавишник у нас Эльдар. Громкие аплодисменты. А теперь ещё громче аплодисменты братьям Джабраиловым. И, конечно же, сегодня вы заметили, что будет очень интересная игра. Ударная композиция будет под каждой композицией, которую будем мы петь. Ибрагим, сегодня приветствуем тебя. Всем нашим гостям хорошего настроения, побольше активной жизни. Сегодня и вправду будет самый красивый концерт, посвящённый 8 марта, с исполнением нашей любимицы кумыкского народа Саният Надырбековой.